Awas. Kalau ada nyawa apa? Iya benar ada. Juragan saya udah pada nyiapin. Oh, nyiapin duit. Abang jangan tahu. Pada babak belur udah mah enak. Eh, Pak RW itu mau nyawer. Pak RW. Pak RW. Beres. Terakhir. Kelas. Alhamdulillah. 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 Lu telat. Orang jeli, Lu telat mata lu. Ngomong kek. Sikat, sikat. Hah? Apaan, Mak? Duitnya lu ambil katanya tuh di peci. Abang pulang ntar di ongkosin. Eh, aku salah denger. Ah! Was! Was! Kota! Kota Jabat! Ah! Nih! Buat! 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 Ini potong aja kumis. Eh, ini pemanis ini. Ah! Was! Terakhir. Was! Ah! Coba! Ah! Hey! Terus, terus. Jangan, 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 jangan. Habis. Sampai lingkungan, Bang. Ayo, sampai lingkungan. Udah kayak ini dorong. Ada lagi.